Hacemos un tour por la zona de reptiles en 30 segundos. A la derecha tenemos los terrarios tropicales con un montón de especies arborícolas, donde puedes encontrar todo tipo de geckos, camaleones e incluso anolis. En los terrarios de arriba tenemos a los padres y en los de abajo a todas las crías nacidas en cautividad. Y a la izquierda tendríamos los terrarios semidesérticos. En la zona de abajo puedes encontrar todo tipo de tortugas. Y en los terrarios de arriba tenemos por un lado a nuestras pogonas y por otro lado a nuestra tilicua, que tiene un mal genio. Dale a like y déjame saber en comentarios si quieres ver el resto de la zona con sus animales.